Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini ara d-yawin ɣef lexbarat yesseḥzanen i d-yeffɣen ṣṣbeḥ n wass-akini, 22 meɣres 2025, ass n ssebt 22 meɣres 2025, lexbar yesseḥzanen imi yewweḍ leɛfu Rebbi umyurar yettwassnen di tmurt n Lezzayer, u diɣenni iqedcen s waṭas di la JSK, wagi d Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ɣef wayakini nenna-yas tamezwarut ad nqeddem un peu le parcours-ines, u en même temps nefteḥ akkagi en direct, nenna-yas ahat win yebɣan ad d-issiwel, ad d-ittṛaḥem fell-as, u ad d-yawi awal fell-as. D acu kan, ur ttɛeṭṭilet ara, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, amek i tettwalim Ǧamal Mennad, surtout le parcours-ines en tant que joueur, surtout aṭas n wayen yexdem, yexdem i la JSK surtout, diɣen di l'équipe nationale, meɛruf Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, s wudem unṣib i d-yeffeɣ lexbar-akini yesseḥzanen, dɣa tarbaɛt n la JSK tessufeɣ-d yiwen wawal neɣ yiwet tewriqt uɛezzi i twacult-is, i twacult n le football algérien akked la JSK. Donc, d wagi i tettwalim dakini, la grande famille du football algérien et de la JS Kabylie est en deuil après l'annonce du décès de Djamel Menad, ancien joueur et véritable légende du football national. Terna tura la JSK tenna-d, nous adressons nos plus sincères condoléances à sa famille, à ses proches, ainsi qu'à toute la grande famille du football algérien. En ce moment de profonde tristesse, nous partageons votre douleur et nous nous unissons dans la prière. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Ad t-yerḥem Rebbi Ǧamal Mennad, yettwassnen, nḥemmel-it, d la génération-inu, nekkini, ɣelbeɣ-t ciṭuḥ, ɣelbeɣ-t ciṭuḥ i leɛmer. Quand même, d yiwen umyurar i nḥemmel s waṭas, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad wen-id-fkeɣ kan balak un peu le parcours-ines, amek yella Ǧamal Mennad. Ǧamal Mennad ilul ass 22 yulyu neɣ juillet 1960 di Lbeyyeḍ, Wasif, lǧiha n At Wasif, dagi di tmurt n Leqbayel. Donc, yurar aṭas, aṭas n trebbuyaɛ i iɛeddan, surtout, enfin, surtout dagi di tmurt n Lezzayer, iɛedda di, yebda urar-ines di Rwiba, di terbaɛt n Rwiba, sin ɣer-s yerza ar CRB deg useggas n 77 armi d 81, sin ɣer-s yerza-d ar la JSK i 81 armi d 87. Umbeɛd iruḥ ad yexdem une expérience professionnelle di Fransa, anda yurar di Nîmes Olympique, 87. Sin ɣer-s iruḥ ar Portugal, yuɣal-d ar tmurt n Lezzayer, anda ifuk la carrière-ines deg useggas 96, 97 di l'USMA. Aṭas n les titres i yewwi, les participations surtout diɣen i la Coupe d'Afrique des Nations, xemsa iberdan i yekka. Yewwi le championnat n terbaɛt n Lezzayer, terbaɛt n JSK, xemsa iberdan, la coupe yerbeḥ-itt yiwen ubrid, terbaɛt n la JSK, la Coupe d'Afrique diɣen yewwi yiwet, terbaɛt n la JSK, yerna la Coupe des coupes, la Coupe d'Afrique, yerna-yas la Coupe des coupes akked la Super Coupe. Voilà, donc, Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, d numéro 10, akken teẓram, d yiwen umyurar yuraren mliḥ. Melmi kan yeqqel-d même ar dagini la JSK comme DTS, meɛna ur iṭewwel ara ciṭuḥ, yufa ur teffiɣ ara fell-as amek i s-teddunt tlufa, yettaxer, iruḥ, voilà, mbeɛd yeɣli-d di lehlak, ad t-yerḥem Rebbi, i t-yewwin ɣer tmettant, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi zdat lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, voilà le parcours, bɣiɣ ad t-id-smektiɣ kan. Bien sûr, plus que ça, mačči ḥaca kan tili, aṭas, aṭas n wid izemren ad d-inin kter ɣef le parcours-is, parcours kan akka d axfifan, wwiɣ-t-id di Wikipedia, Wikipedia, anda yesɛa la page-ines, xedmen-as la page-ines, akken teẓram akk les personnalités sɛunt les pages di Wikipedia, anda ttɣimant, c'est l'histoire, c'est les archives n ddunit merra. Donc, yesɛa la page-ines, truḥem ad tqelbem, rechercher Ǧamal Mennad, ad teffeɣ la page-agi-nni, ad twalim dinna, ad twalim akk le parcours-ines plus détaillé. Nekk fkiɣ-d kan akka s lemɣawla, ayakini. Voilà, ihi, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef Ǧamal Mennad, d acu twalam deg-s, ma tebɣam ad testṛeḥmem kan fell-as, ad d-tinim awal, siwlemt-d ar Viber 07 72 13 88 88. Tanemmirt-nwen. Akka tettwalim la page officielle n la JSK, ssaɛa mbeɛd imi d-annoncé le décès-agi n Ǧamal Mennad, tettwalim 3100 les réactions n wid i t-iḥemmlen, bien sûr, akked diɣenni 575, 95 les partages n la page-nni, l'annonce du décès n Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi. Neɣ tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam, ssawlem Viber 0772 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Ǧamal Mennad, amek i t-tessnem, amek i t-tettwalim, u diɣenni ad tɛezzim tawacult-ines. On veut participer akkagi s le live-agi-nni, ad qqimeɣ yid-wen arma d 12, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal-nwen, u ad tɛezzim diɣenni tawacult n la JSK, tawacult-is netta, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Asawaḍ ɣur-wen ihi. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Ǧamal Mennad, yebɣa leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Tigi d les réactions, les supporters di la page officielle n n la JSK, ad wen-id-nesɛeddi kra deg-sent. Ma tebɣam ad teṭṭarem akka tettawim YouTube. Asawaḍ ɣur-wen, c'est une les réactions i wen-id-sɛeddiɣ akka en direct di la page officielle n la JSK. Donc, anda llan wid i d-yettarun awal uṭraḥem ɣef Ǧamal Mennad, akka tettwalim dagi. Asawaḍ ɣur-wen ar 07 72, ad d-ssawalen. Ad d-ssawalen. Siwlet s tilifun kan. Ad awen-d-ssawalen s tilifun. Siwlet kan s tilifun. iwulem s WhatsApp, kif kif am Viber neɣ WhatsApp, même numéro 0772 13 88 88. Tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi beddemma i nebɣa ad tt-id-nexdem, tamezwarut bac ad d-nanunsi belli yewweḍ leɛfu Rebbi umyurar aqdim n terbaɛt taɣelnawt akked terbaɛt n tmurt n Lezzayer akked terbaɛt n la JSK. Leɛmer-is 65 iseggasen. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi n wass n ssebt, 22 meɣres 2025. Nebɣa ad d-nanunsi bac ad teslem, llan wid ur yeslan ara, imahat ad slen à travers dagi ɣur-neɣ neɣ anda nniḍen. Ula d nekkni ilaq ad npartisipi, mi nettabaɛ la JSK, akk wid iḥemmlen la JSK, akk imyuraren-ines, ayen akk i ten-yeɛnan, yeɛna-yaɣ, bien sûr. F ayakini, nniɣ-as ilaq ad d-nexdem le direct-agi. Mazal ad nuɣal ass-agi tameddit diɣenni, ad nexdem un direct anda tzemrem ad d-tessiwlem, xas tura tzeglem akkagi, ulac ur d-issawel, s yiwen ad d-issiwel, ur d-yeṭṭif ara. Donc, ma yella kra tameddit diɣenni, ad d-nexdem un direct anda ad d-nesmekti le parcours n Ǧamal Mennad, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, nnas ad d-nanunsi u d-nesmekti le parcours-ines, diɣenni anda yurar akka brièvement, s lemɣawla kan, voilà. Donc, netta ilul deg useggas n 22 juillet 1960 di Lbeyyeḍ, laṣel-is n At Wasif, lǧiha-agi neɣ tmurt n Leqbayel, lwilaya n Tizi Wezzu. Yebda urar di Rwiba, di terbaɛt n Rwiba, sin ɣer-s yurar di CRB di 77 armi d 81, 1977 armi d 1981. Sin ɣer-s yerza-d ar la JSK di 81 armi d 87. Umbeɛd, 87 akken iruḥ ad ixdem une expérience professionnelle di Fransa, di 87, donc, sin ɣer-s yerza ɣer Portugal, i Portugal yuɣal-d ɣer l'USMA, anda ifuk la carrière-nnes deg useggas n 96, 97. Aṭas n leqdic i yexdem, yurar i la Coupe d'Afrique des Nations xems iberdan, yewwi championnat n la JSK xems iberdan, yewwi la Coupe d'Algérie, u diɣen yewwi la Coupe d'Afrique, akk la Coupe des Coupes, akk la Super Coupe. Voilà, Ǧamal Mennad, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettwassen, yettawi-d les buts, yettawi-d, donc, yekka-d di l'équipe nationale 79 iberdan, yewwi-d di l'équipe nationale 25 iswiyen, 25 buts en équipe nationale, di 80 armi d 95, yurar di l'équipe nationale. Yiwen umyurar exceptionnel. Voilà, iɛedda diɣen yexdem assistant adjoint, mbeɛd assistant entraîneur, surfet-iyi, u diɣenni iɛedda entraîneur diɣenni i trebbuyaɛ yemxalafen. Ifuk dagi di la JSK, la dernière fonction is-nsen, bien sûr, di la JSK, anda iɛedda DTS, d acu ur iṭewwel ara, iruḥ-d sya ad yexdem, mbeɛd iwala ur yeffiɣ ara fell-as amek ara yeqdec, iruḥ, yeṭṭaxer, yedémissionné, iruḥ. Deg imir ur d-iban ara later-is, am nesla yewweḍ, mi nesla yuḍen, iruḥ iduwa di Fransa. Sin ɣer-s yuɣal-d melmi kan ɣer dakini Lezzayer, ar yiwet la clinique privée, anda apparemment i dinna yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 65 iseggasen deg leɛmer-is, ilul di 22 juillet 1960. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ɣer Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Akka d aya kan a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i direct balak deg yiḍ-agi-ni. Ad d-nawi ɣef Ǧamal Mennad, ad d-nawi diɣen isallen nniḍen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. J'espère kan ṣṣut yettɛedday bien, je l'espère. Ur ẓriɣ ara amek, xaṭer ulac wi d-ixedmen akkagi, i d-yessinyali ma yella ṣṣut yettɛedday neɣ xaṭi. Donc, ur ẓriɣ ara. Llan wid i d-ixedmen deg-na des messages à Omar Ben Taleb, paix à son âme, mes condoléances les plus attristées à sa famille et ses proches. Sarawli, Allah yarḥmu, Allah yarḥmek ya Ǧamal. Voilà, Allah yarḥmu le grand Ǧamal Mennad, c'est l'un des meilleurs buteurs de tous les temps, repose en paix, frère Ǧamal. Ben Ahmed Ṣaleḥ i d-yuran akkagi. Voilà, tanemmirt-ik a Qasi, imi d-tenniḍ 5 sur 5. Sliɣ ad qeɛdeɣ ṣṣut akini, chaque fois iḍerru-yi-d un problème. Ziɣ il y a un équipement dakini, ilaq kul ma ara xedmeɣ en direct neɣ ilaq ad ɛiwdeɣ akk toute une programmation. Iqelleq-iyi, mais akka. Ilaq bac ad nexdem lxedma-nneɣ, ilaq ad neṣber. Voilà, donc, d aya kan a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ǧǧiɣ quand même akkagi le direct ileḥḥu akka, ad rnuɣ alamma d 4, 12:15 neɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal s ttawil n Viber neɣ WhatsApp ar 0772 88 13 88 88. Tanemmirt-nwen. Allô. السلام عليكم. وعليكم السلام، lɛeslama-k. Azul-inek, win i d-ixedmen tadwilt-nni. Oui, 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 oui. D winna, d winna, d winna, lɛeslama-k. Nekkini d yiwen uqcic n Lamara, Muḥ JSK i qqaren, ḥemmleɣ la JSK. Lɛeslama-k, lɛeslama-k. Isellem-ak. Ufiɣ-d numéro-agi, la photo n Ǧamal Mennad. C'est en direct i xeddmeɣ akkagi tura, justement, en hommage i Ǧamal Mennad, yewweḍ leɛfu Rebbi ṣṣbeḥ-akini, enfin, yeffeɣ-d lexbar-is, yewweḍ leɛfu Rebbi. Anɛam. Yeffeɣ-d wawal-agi belli atan yemmut, nɣan-t, netta yemmut ara. Ɣas fell-as. Awa, yeffeɣ-d, c'est officiel, axaṭer la page officielle n la JSK tewwi-t-id. Donc c'est officiel. Ini a Dda Muḥ, a Dda Muḥend. Oui. Nekkini d yiwen uqcic n Lamara, xedmeɣ les archives n la JSK, sɛiɣ kra les archives n Ǧernan, tabalizt n Ǧernan, ad d-tini. Ula ma fehmeɣ-k-id. Qqareɣ xedmeɣ les archives n la JSK. Oui, d lɛali, d lɛali, c'est une bonne chose. Xedmeɣ tabalizt i sɛiɣ, tabalizt les archives i sɛiɣ. Txedmeḍ les archives akk f l'histoire n la JSK. F l'histoire n la JSK, la Coupe d'Afrique-nni, la championnat acḥal, tfehmeḍ amek? Ah, d lɛali, c'est une bonne chose. Ur ten-id-tessufɣeḍ ara d taktubt neɣ kac ḥaǧa akkagi? Ur d-ssufɣeɣ ara a Dda Muḥ, jemɛeɣ-ten, ur ɣriɣ ara, ur ɣriɣ ara. Ah ouais, donc c'est des archives, des coupures de presse, akk i txedmeḍ. Ruḥeɣ ẓriɣ-d, ruḥeɣ asmi yella Crif Mennad, ẓriɣ-t-id di Lbir, ẓriɣ-t-id, walan-ten. Lmulud, walan-ten, nnan-ik ɣer da. Dɣa walaɣ tusirt taluft-nni staɣren-t, dɣa ur ɣriɣ ara. La, c'est dommage, c'est dommage, tura ma tebɣiḍ ad k-ɛiwneɣ. Ur ɣriɣ ara parce que ukan d-yuɣalen, axaṭer ukan d-yuɣalen ruḥen ad ččen la JSK, ruḥen ad xedmen la JSK, ad profiter, ad d-llan tura ukan-nni. Ruḥen kulci qbel ad sufɣen argaz, yuɣal argaz ur xdimen. Takini umbeɛd ad nehder fell-as abrid nniḍen, ncallah. Tura ma yella suivi les lives, zgiɣ walaɣ-ten deg uxxam, zgiɣ ttwaliɣ-ten. Ya, tura ma tebɣiḍ, ma zemreɣ ad k-ɛiwneɣ i kra bac ad d-nbeggen d acu i txedmeḍ, les archives-agi, ayen akk-it, aql-i dagi, y a pas de problème. Nekkini a Dda Muḥend d aṭaksiyur, xeddmeɣ Larebɛa n At Yiraten n Lamara, d aṭaksiyur, oui. Mliḥ. D lɛali. Tura aql-i tura aql-i en panne. Wallah. Aql-i en panne, ur zmireɣ ara ad bujiɣ akk. Wallah. Takeṛṛust-iw attan en panne. Mi d-iɛedda lɛid, ma xedmeɣ takeṛṛust-iw, bɣiɣ ad d-afeɣ ɣur-k, ad Avec plaisir, wallah, avec plaisir, y a pas de problème. Ruḥ-d kan ar centre-ville, siwel-iyi-d ad nemlil. D numéro-inu, ih. Ma ad tsiwleḍ s Skype. Voilà, carte-is, melmi d-tsiwleḍ. Ad tt-id-nexdem, y a pas de problème, la, ad tt-id-nexdem, balak umbeɛd, avec Rebbi. Xaṭer ttwaliɣ kan ttafeɣ les lives-nni, atan wihin akka, wihin akka. Allah, kul yiwen. Allah ɣaleb. Mačči ḥaca kečč, ula d nekkni d acu, neṣber, nenna-yas anef-as, ahat, nettamen akka, xalas, ur teẓriḍ amek. Voilà, jmeɛ-it. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah, ad nehder fell-ak. Saɛa, ṛḥem waldik, ula d kečč, jmeɛ. Ma Mačči d lekdeb, neɣ xaṭi, yewweḍ leɛfu Rebbi, nniɣ-ak officiellement, la page n JSK. Ah, la page n JSK tɛezza tawacult-is, donc ulac lekdeb deg-s. Ṣafi, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad s-yeɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, voilà. Ṣaḥa lefṭur-ik, lḥaṣun. Ṣaḥa ṛḥem waldik. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa lefṭur-ik, tamusni n lxir, ncallah. Ṣaḥa ṛḥem waldik, Smaɛil, ṣaḥa. Ihi, akka ad k-d-ssiwleɣ, ad d-nefk ṛṛay-nneɣ. Eh ben, bien sûr, avec plaisir, y a pas de problème. Tura, regarde, numéro-inek i d-ssawaleɣ, ṭṭayb. Melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel-d, y a pas de problème. Yerbeḥ a Dda. Awa, teṭṭfeḍ a sidi, balak lweqt-nni tessawaleḍ, yella win d-yessawalen. C'est tout, hein. Tura tettɛaraḍeḍ, tettɛaraḍeḍ, tidet, tettɛaraḍeḍ. Voilà, il faut insister. Yak lehna a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Ṣaḥa lefṭur-ik, ṣaḥa lefṭur-ik. Ṣaḥa lefṭur-ik. Ṣaḥa. Ruḥ di sslama Rebbi, ruḥ di sslama. Ṣaḥa, merci, Smaɛil. Ṣaḥa. Sslama. Donc, akkagi, tura nekni mi d-newwi lexbar akini, ur t-id-newwi ara, am mi nvérifier les pages iṣeḥḥan. Tamezwarut, la page n JSK, la page officielle n la JSK, i d-yanonsin le décès, yakini, yiwet n tewriqt uɛezzi n twacult n Ǧamal Mennad. Donc, sur la base akini, i tt-id-nuqem. Allô? Axir a Dda Muḥend. Axir, lɛeslama-k. Ça va? Labas, aql-ik s lxir. Lḥemdulillah. Akken ad d-ssawaleɣ seg Buɣerdan. Ba, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Yesselmak. Tura, ncallah, fell-as yeɛfu yerḥem Ǧamal Mennad. Oui, ad t-yerḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, d tigejdit n football national, il a servi la JSK, il a servi beaucoup de clubs. D ṣṣeḥ. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yerḥem Rebbi. Rebbi yeɣfel-as di lǧennet, ncallah. Ncallah, wa d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, voilà. Ncallah, ncallah, ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber. Oui. D ayen kan ara t-id-iniɣ, aql-aɣ wellah vraiment, aql-aɣ choqués, ẓriɣ. L'information-agi choqués, ẓriɣ. D ṣṣeḥ, d leḥzen, d leḥzen, bien sûr. Mačči d menwala, mačči d menwala, ad yaweḍ leɛfu Rebbi, ṣafi, d ṣṣeḥ, lmut ɣef medden irkel, ɛla kulli ḥal, oui. Lameɛna wagi, vraiment nḥuss-as. Ḥemmlen-t akk medden, ḥemmlen-t, il est sérieux, c'est quelqu'un, il est honnête, il est sérieux, yexdem. D ṣṣeḥ. Voilà. D awal lɛali. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, i lehna. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt. Ṣaḥa fṭur-ik. Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa. Ɛla xir, ṣaḥa. Donc, akkagi, nniɣ-awen nekni ur d-newwi ara asali-yakini, am mi nwala la page officielle n la JSK, tewwi-tt-id. Donc, imi tewwi la page officielle n la JSK asali belli yewweḍ leɛfu Rebbi, ulac akellex deg-s, xaṭer ur tt-id-ttawin ara, ama vérifier twacult-is, ama et cetera. Donc, dinna i nwala belli c'est officiel. Nwala daɣen kra n les médias, les pages officielles, les médias comme Nahar Online, akk les pages nniḍen, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi, donc ur nezmir ara ad neskiddeb. Teffeɣ-d daɣen des partages de la page n gma-s Salim, ad t-iṣebber Rebbi, ad iṣebber Rebbi imawlan-is akkit, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi. Nekkni ur nwala la page-nni, mais c'est une capture d'écran n la page officielle n Salim Mennad. Donc, anda d netta i d amezwaru, ad yili d netta i d amezwaru i d-yanonsin asali-yakini. La JSK tanonsi-t-id akkagi tura, waḥed n ssaɛa-yakini, ɣef leǧwayeh n 11, akkenni i d-tessufeɣ asali-yakini de façon officielle. Donc, ulac, ur nezmir ara ad s-nini, d acu, llan kra uqbel ad d-yeḍru kra, ttɣawalen ad d-ssufɣen kac ḥaǧa, Taggara, ça a été démenti d ṣṣeḥ, mais umbeɛd, c'est confirmé akka. Llan kra ḥemmlen ad ilin d imezwura, wiyaḍ deg wayen yeɛnan leḥzen, malheureusement. Netta ṭṭmeɛ n bnadem ilaq daymen ad yili l'espoir belli yiwen ad yeḥlu, alamma yewweḍ-d lajel, melmi d-yewweḍ lajel, kif kif imdanen akk, ma ad yaweḍ yiwen lajel-is, Ṛebbi ur yettwexxir ara lajel, ma yewweḍ-d lajel n yiwen, ur s-irennu, ur s-yessenqas, akkagi d lajel ineqqen. Qqaren-ak, muqlet lewḥuc n lexla, anwi yesɛan takufit, ur tesɛeggic lɣella n tsebbit kan i ddunit, ḥedd ur tenɣi lɛella, siwa lajel-is ma tewwi-t. Yeɛni imdanen, mi ara awḍen leɛfu Ṛebbi, d lajel-is i yewwin, mačči d lehlak, mačči d ayen nniḍen. Ulac wi tenɣa lɛella. Llan leɛbad ad yaḍen, ad yeqqim 15, 20 sna s waṭṭan-nni, ay yernu ur yettaweḍ ara leɛfu Ṛebbi, axaṭer lajel-is mazal ur d-yeɣri ara. Donc, akkagi, ass-agi, malheureusement, lajel yeɣra-d i Ǧamal Mennad, iḥemmlen aṭas n yimdanen, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet, ṛṛeḥma, ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, d abrid ur nxellu, abrid-agi diɣen ur ixellu ara, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ diɣen, ad naweḍ akk ar yiwen umkan, akka i yexleq Ṛebbi ddunit. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem, s ttawil n Viber neɣ WhatsApp, à 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen. Kan awen-id-awiɣ lexbar-agi i d-yeffɣen sɣur la direction de la jeunesse et des sports n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yeddisidin belli timeɣriwin i xeddmen deg yiḍ ilmend n Remḍan akini, donc wass-akini 22 akked uzekka 23 meɣres, elles sont annulées. Mbeɛd imi yewweḍ leɛfu Rebbi umyurar aqdim Ǧamal Mennad, ilmend uṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is, u diɣenni d tajmilt i webrid i d-yewwi, voilà, yessferḥen aṭas les Algériens. Voilà, akka tettwalim dagini, إعلان هام، تعلن مديرية الشباب والرياضة لولاية تيزي وزو عن إلغاء الحفلين المقررين يومي 22 و 23 مارس الجاري، وذلك على أثر وفاة اللاعب الدولي الجزائري جمال مناد، احتراما لروح الفقيد ووفاء لمسيرته الحافلة التي أسعدت قلوبنا جميعا. نسأل الله أن يتغمده برحمته ويسكنه فسيح جناته. إن فقدان جمال مناد خسارة كبيرة لكرة القدم الجزائرية، ولكنه سيظل في قلوبنا دائما. رحم الله جمال مناد. Voilà, ihi, tajmilt en direct i d-xedmen i Ǧamal Mennad. Donc, les galas i d-yettilin di Remḍan akini, annulés dagi Tizi Uzzu, sɣur tanemhalt ilemẓiyen d waddal, ass-akini d uzekka, 22 meɣres u 23 meɣres, ilmend akka leḥzen-agi d-yeɣlin, mbeɛd yewweḍ leɛfu Rebbi, mi yewweḍ leɛfu Rebbi Ǧamal Mennad, ass-akini, wass n ssebt 23 meɣres 2025, leɛmer-is 65 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Mazal ad nwali les réactions ma ffɣent-d neɣ ad wen-tent-id-nawi, bien sûr. Tanemmirt. Asawal ɣur-wen. Akka tettwalim dagi la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu, anda lwali n Tizi Uzzu, Abubakr Ṣeddiq Busita, wid netta yettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Ǧamal Mennad, yewwḍen leɛfu Ṛebbi, donc, ass-akini, akka d-tettwalim dagini. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بقلوب خاشعة راضية بقضاء الله وقدره وبمزيد من الأسى والحزن تلقى السيد الوالي أبو بكر الصديق بوستة نبأ وفاة المغفور له اللاعب الدولي السابق جمال مناد. إثر هذا المصاب الجلل يتقدم السيد الوالي باسمه الخاص وباسم كافة إطارات وموظفي الولاية بخالص التعازي وصادق المواساة إلى كافة أفراد عائلة المرحوم الأكارم والأسرة الرياضية والوطنية، راجيا المولى العلي القدير أن يتغمد روح الفقيد بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته ويلهم أهله وذوي جميل الصبر والسلوان. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه الفردوس الأعلى وابدل له دارا خيرا من داره واجعل قبره روضة من رياض الجنة. Ad yerḥem Ṛebbi Ǧamal Mennad. Donc, wagi d le message de condoléances n lwali n Tizi Uzzu i d-yeffɣen di la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu, la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu. Ẓriɣ ma tebɣam ad wen-tt-id-fkeɣ akkagi, le lien-ines. Donc, c'est wilaya Tizi Uzzu 00015. C'est la nouvelle page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu. Tella niqal yiwet la page nniḍen, i tinna dayen tettwakkes, teqqel-d takini wilaya, donc, www.facebook.com/wilaya Tizi Uzzu 00015/. Voilà, donc, dakini i d-fkan aɛezzi-yakini i d-ixdem lwali n Tizi Uzzu, bien sûr, imi yewweḍ leɛfu Ṛebbi Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Tanemmirt. Ihi akken i wen-nniɣ, newweḍ-d ar taggara n srid akini, neɣ le direct akini spécial en hommage i Ǧamal Mennad, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi n wass n ssebt, 22 meɣres 2025, leɛmer-is 54, 64, 65 iseggasen, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet n ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, nexdem-d la page spéciale akini, neɣ le direct spécial akini, llan wid i d-issawlen, mačči aṭas. Mazal ad nuɣal tameddit akini, ad nwali les réactions akk i d-iffɣen. Pour le moment, les réactions officielles, neɣ des officiels i d-iffɣen, tamezwarut d tin n la JSK, i yettṛeḥmen f ṛṛuḥ-is, u s-yerran tajmilt deg yiwen texte sur Facebook, la page officielle n la JSK. Sin ɣer-s la direction n la jeunesse et des sports n lwilaya n Tizi Uzzu, i s-yerran tajmilt diɣenni, yiwet tewriqt uɛezzi i twacult-is, u terna diɣenni la direction de la jeunesse et des sports tdisidi-d ass-akini timeɣriwin neɣ les galas i d-yettilin di Remḍan akini ur d-ttilin ara ass-a d uzekka, akka ilmend n leḥzen akini d-yeɣlin, mbeɛd mi yewweḍ leɛfu Rebbi Ǧamal Mennad. Donc, l'annulation des galas. Ffɣen-d diɣenni tewriqt uɛezzi n lwali n Tizi Uzzu, Bubakr Ṣeddiq Busetta, di yiwet tewriqt i d-yeffɣen di la page officielle, bien sûr, n lwilaya n Tizi Uzzu, la page officielle Facebook, bien sûr, donc, ula d netta iɛezza tawacult n la JSK, tawacult diɣenni, ur yura ara t-irḥem Rebbi Ǧamal Mennad. Voilà d acu ara d-nini, ur d-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ tameddit akini, ad nexdem un direct, anda ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Ǧamal Mennad, amek i t-tessnem, amek i t-tḥemmlem. Voilà, wa tettṛeḥmem fell-as, déjà ma tettṛeḥmem fell-as, d ayen lɛali. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.